Nos Tata den Cielo, danki pa un dia mas pa duna nos e oportunidad di bay ta e bierne mainta y awor atardi pa nos por ta hunto studiando e topico di e santuario. Pa nos por profundisa nos mes den e cosnan spiritual cu ta importante pa nos bida, importante pa prepara nos pa e pronto binida di Cristo Hesus. Bendiciona tur e rumannan cu ta scuchando, esnan cu no a subi ainda, bendiciona nan cu nan por tin oportunidad pa participa. Danki pa tur bo biennan, tur bo bendicionnan, bo sosten cu nos a ricibi durante e siman aki. Anto laga bo Spiritu Santu por keda meimei di nos, guia nos mente i nos palabranan, iluminá nos mente pa nos por komprendé i nos i nos por prepará nos mes di tal forma ku ora Kristu bini, nos por bai kas huntu kuné. Keda meimei di nos, den kada kas, ta nos petishon den nòmber di Hesus. Amen. Bon rumannan, um, nos ta bai repetí un tiki, pasobra ta hopi importante den kosnan spiritual. I nos tabata, nos a papia siman pasá tokante di e porta, porta di e santuario. Unda hendenan ta drenta ku nan sakrifisio. I nos tin ku prepará pa nos por drenta e porta. Mentalmente nos mester prepará. Ora e hendenan ta yega na e porta, nan ta mira e koló blou. Bo ta kòrda nan pa warda e mandamentunan di Dios i tur su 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 plannan ke tin pa nos, su konsehonan ku el a duna nos pa medio di e diferente eskritornan den e Santu Palabra. Tambe nos a lesa den Hebreo 13 versíkulo 12 ku Hesus pa pa Hesus santifiká nos òf santifiká e pueblo pa medio di su sanger e mester a sufri pafó di e porta. Es disir ku Hesus ta ku nos promé ku nos drenta e porta. Poi ora nos ta bai direkshon di e porta, Hesus ta ku nos. Pero den e teksto ta bisa nos, el a sufri pafó di e porta pa santifiká nos. Anto ora Hesus a muri, el a bai shelu. Hesus a bai den e Santísimo. Einan e ta awor aki pa hustifiká nos. So Hesus sufri pafó di e porta pa santifiká nos, despues drenta den e santuario, ta den e Santísimo pa hustifiká nos. Tur esaki tin haber ku e lucha entre Kristu i Satanas, ku Satanas ta kulpa nos ku nos no tin ningun derecho riba salbashon pasobra nos a peka. Nos a obedesé su bos, so nos no tin derecho. Ta p'esei Hesus a hasi e gran trabou pa nos sufri pafó di e porta pa santifiká nos, anto drenta den e porta, drenta den e Santísimo pa hustifiká nos dilanti di su Tata. Ku Satanas no tin niun chèns pa stroba nos pa risibí e bida eterno ku Hesus ta ofresé. Oké? pa drenta e porta. Tambe nos a lesa den Lukas 13, 24, siman pasá, hasi tur esfuerso pa drenta dor di e porta, pasobra esei tambe ta un lucha. Esei tambe ta un kos serio. Hopi mas tin bia ku nos ta pensa. Ta p'esei nos a studia pa pa nos bira un tiki konsiente loke nos ta hasi den nos bida spiritual. Hopi bia nos ta tuma e kosnan muchu leve. Pero dor di estudio bo ta bo ta bai siña pa tuma kos mas serio. Pasobra Beibel su palabranan ta serio. Hasi tur esfuerso pa drenta den e porta smal. Pasobra hopi ta buska pa drenta, pero lo no por. Dje difísil e ta. Hopi ta buska pa drenta, pero no por. Pasobra e esfuerso nan no ta dispuesto pa hasi pa drenta. Pablo a duna nos un bon ehèmpel. Tambe nos a papia siman pasá, nos ta repasá riba dje, dos Timoteo kuater shete. Pablo ta bisa, Mi a lucha un bon lucha. Mi a lucha un bon lucha. Mi a terminá mi kareda. Mi a warda e fe. E lucha pa warda e fe. Esei ta un lucha hopi serio. Ta p'esei Pablo ta skirbi. Anto den Promé Korintio nuebe 25, Promé Korintio nuebe 25, Pablo ta duna nos un otro ehèmpel. E ta bisa, Tur ku ta kompetí den e weganan ta ehersé dominio propio den tur kos. Tur ku ta kompetí den e weganan ta ehersé dominio propio den tur kos. Pero nos si no ta competi. Nos no ta competi. Nos ta participa den un lucha. Nos ta participante den e lucha entre Cristo y Satanas. Pero Pablo ta duna nos un ehempel pa esnan ku ta kompetí den weganan ta ehersé dominio propio, pa nos, e ke men nos ku ta partisipá den e lucha kontra Satanas, mester ehersé dominio propio den tur kos. Esei ke men deseonan i apetitnan. Esei nos mester di forsa di ariba. Pasobra esnan ku ta kompetí, ta kompetí pa un korona ku no ta dura. Pero nos ku ta lucha, nos ku ta partisipante den e lucha, ta hasié pa risibí un korona ku ta dura pa semper. I ta p'esei nos no por tuma e e kosnan aki levemente. Nos no ta ègt lucha kon nos tin ku lucha. Pa ehersé dominio propio, nos tin ku bai buska informashon den spiritu spiritu di profesia pa duna nos un ehèmpel kon mi por ehersé dominio propio den tur kos. Na unu, e hendenan ku ta kompetí den wega, rumannan, nan ta disiplina disiplina nan kurpa. Nan kurpa tin ku respondé. na e mente. Pasobra bo trainer ta duna bo informashon kon bo tin ku tene bo kurpa bou di kontrol, kon bo tin ku prepará bo kurpa pa bo por presta e máksimo ku bo por presta pa gana e medaya di oro. So loke bo tin den mente no ke men nada ainda. So manera nos ta studia, nos ta siña e kosnan, nos ta kapta e kosnan ku nos mente, pero e segundo stap ta e kurpa. E kurpa awor mester respondé na e mente. Pa asina ku e ta kapas pa to defeat the natural indolence pa kombatí e inklinashonnan natural manera flohero. Flohero tin biaha pa hasi kos serio, pa studia, pa lesa. Nos ta sinta ta lifer dilanti televishon ku nos ta bai sinta tuma basta tempu pa studia kosnan spiritual. The inclination, inclination to laziness to work. Pero tambe e e desinclinacion, e desincli the disinclination to work, esei ke men nos ta nos tin preferencia pa evita cierto cosnan, pasobra nos no ta serio, nos no ke cambia echt seriamente. Esaki ta loke ta den den spiritu di profesia, the disinclination to work. Pa por disiplina nos mes den e kosnan di Dios, pa obra pa Dios, obra den nos den nos hogar, den nos bisindario. Tambe mester abstené for di tur kos ku ta stimulá, kosnan ku ta eksitá. Pasobra tin sierto kosnan ta eksitá hende ku nan no tin tempu pa meditá riba kosnan spiritual. E kurpa a nase den e situashon ei. Dor di nos a nase den piká, nos mama a risibí nos den inikidat. E kurpa tin e, pa p'esei nos tin e lucha. Pa e kurpa por ta dispuesto pa kumpli ku sierto kosnan ku ku ta bon pa bo bida spiritual. E ta bisa exciting and luxurious living. Por ehempel, tin hende ku gusta biba luhoso, nan kas mester ta bunita. E ta e ta eksitá nan. Pasobra ora hende bin mi kas, nan mester mira kon mi kas ta bunita. Ya, ora nos yega kas, nos ke bai sinta riba e stul bunita ku sinta dilanti. E e ta bisa ku it is a exciting and luxurious living. Por tanto, nos no ta mira, pero ta p'esei Dios ta kòrda nos ku e ta e ta eksistí den nos bida. E simplisidat di bida ta un bendishon pa un kristian. Nos mester gana e kontrol propio den tur kos. Tur kos mester tin un tiki bou di kontrol. Pero awor e ta studia, bo tin ku studia, siña, praktiká. Train e kurpa, train e mente pa praktiká. den e kosnan ku nos a siña. Nos kosnan di bebe i kosnan di kome, nos mester ta moderá. Tur kos ku por debilitá nos kurpa. Hopi bia hende no ta mira kos. Ora bo tabata papia hende ta malu, nan ta keha, bo ta bisa nan, bo sa no. E mehor kos ku bo por hasi kuminsá stòp di kome tal, kuminsá stòp di di bai kosnan, kome kosnan di McDonald's, kuminsá stòp di kosnan di karni, kome antes ora bo ta mira ku ya pero ami sa si mi no tin e kos riba mi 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 kuminda ta manera ku ku mester mira ta kosnan ku ta pasando ku nos hende. Anto nos ta debilitá e kurpa, e kurpa ta sinti malu, ainda nos no ke lòs, pasobra nos ta bira esklabo di e kosnan. Nos mester rechasá tur kos ku ta debilitá e kurpa, pasobra ora e kurpa ta debilitá, e mente tambe ta debilitá. Juist e mente mester ta dilanti den kosnan spiritual, ante ora e ta drenta den kurpa, awor e kurpa tin ku sigui e demanda di e mente. I pa hasi tur e kosnan, e ta bisa, We need courage, faith, perseverance, self-denial and industry. Nos mester tin corashi, nos mester di fe, nos mester di perseverancia, nos mester di nengamentu propio, ninga bo mes cierto cosnan pa mi por gana otro cos. I industry ke men traha diligentemente, sea seloso, sea persistente. Traha ku diligensia, seloso, persistente. I esei ta un kos bo ta desaroyá den dje. Bo mester desaroyá den dje. E ta awe riba mañan. Pero bo mester kuminsá. Loke bo ta siña, bo ta kuminsá praktiká. Pasobra Dios no ta puntra nos nada ku nos no por hasi. Laga nos kòrda e kos bon ei. Dios no ta puntra nos nada ku nos no por hasi. Pasobra e por duna forsa. Hesus ta duna nos fortalesa. Nan t'ei pa sostené nos. Su angelnan, su spiritu santu ku el a duna nos, nos tin tur kos ku por yuda nos. Nunka nos no mester kere ku min por. Pero traha diligentemente. Traha persistente, persistí. No purba pa evitá sierto kosnan djis pa ya mi sa. Bo ta evitá pa bo sa, pero esei ta gaña nos ta gaña nos mes. Ok? Eso ta Ta esei ta e lucha ku nos tin kontra Satanas, mi rumannan. E no, e no ta un lucha fásil. Nos ta tuma e lucha tin bia muchu leu. Pero danki Dios e estudionan ku ta yuda nos. Ok? Mi ta duna algun puntonan ku Beibel ta ofresé nos. Ku nos loke nos por hasi pa nos ta vensedor. Mateo 24, 13, ta nos por skibi e tekstnan. E ta bisa ma esun ku perseverá te na fin. E Beibel ta bisa nos, nos mester perseverá. I no, no bira floho. Pero perseverá te na fin, e ora e lo no sta salbá. Lukas 13, 24 ta bisi, ta bisa, Hasi tur esfuerso pa drenta dor di e porta smal. Hasi tur esfuerso, nos a papia kaba di e tekst ei. Nos ta lesa Filipensen 3, 13. Filipensen 3, 13. Lubidando loke ta keda tras i aspirando loke ta nos dilanti. Tur loke a pasa kaba. Awor nos a studia kosnan ta drenta den bo mente. Bo ta, bo ta mira loke mas den pasado. Lubida pasado. Esei ta bisa, lubida pasado i aspirando na loke ta dilanti. Einan si nos por kambia. Esun pasado no por kambia mas. Ya, esei ta un di e reglanan ku Beibel ta duna nos, lubidando i aspirando. Nos a lesa kaba den Promé Timoteo 6, 12, nos tin ku lucha e bon lucha. Anto gara e bida eterno. Lucha e bon lucha. Un otro punto nos ta haña den Santiago 1, 12. Santiago 1, 12 ta bisa, Bendishoná ta un hende ku ta perseverá den prueba. Ya, rumannan, nos tur ta haña nos prueba, pero nos tin ku perseverá den prueba, pasobra te esei ta forma nos. Esei ta yuda nos pa perseverá. Nos bira manera Jacob, Mi no ta laga bo bai miéntras bo no bendishoná bo. Miéntras, Señor, mi no, mi no ta sinti ku bo ta tene mi man, mi no ta laga los. Esei ta perseverá den prueba. Pa kosnan no desapuntá nos ku nos ta laga los. Kosnan ku ta kibra nos boluntat pasobra ta Satanas ta usando tur e kosnan aki. Porque Dios ta duna nos e hermentnan spiritual kon pa kombatí e enemigo. Okay? 2 Timoteo 2, 4 i 5, 2 Timoteo 2, 4 i 5 ta bisa nos, ta bisa último pida, esun ku ta kompetí, esun ku ta lucha, mester lucha segun reglanan. Lucha segun reglanan, reglanan ku Dios a duna nos. Hasi un diferensia entre regla ku Dios a duna i tur bia loke hende ta duna. E ta tur kos ku pastor bisa nos mester tuma, pero tur loke Dios bisa nos por tuma libremente. 2 Timoteo 4, 7, nos a bisa kaba lucha e bon lucha. Revelashon 2, 10. Ta bisa, no tene miedu di, di loke bo ta bai sufri. Mira, diabel ta bai tira algu di boso den prison pa boso wòrdu poni na prueba. No hende ke pensa kon aki, pero e ta un realidat. Pero e ta bin no tene miedu di loke bo ta bai sufri. Awor, awor aki nos, nos no ta wòrdu menasá. I no hende ta sinta warda. Pero Bijbel ta prepará nos. Anto e mehor kos ku nos por hasi ta tene duru na Hesus awor Tene duru na tur su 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 hermentnan ke ta duna nos, anto ora e momento yega, nos lo tin forsa. Nos lo tin forsa. Esei ta algun punto ku. Beibel ta duna nos. Anto Hebreo 12, versíkulo 1 te 4, ta bisa nos, Laga nos tambe pone un banda tur strobacion i piká. Hebreo 12, versíkulo 1 i 4, te ku 4, Laga nos tambe pone un banda tur strobacion i piká. Anto si un kos Satanas ta hasi, mi rumannan, ta buta strobacion. Laga yen kos sosode den iglesia. Yen kos ku ta sosode ku tin dado momento e no ta kuminsá pensa, Homber, mi por keda, pasobra si mi keda, si mi keda, mi tambe ta partisipá. So mi tin ku sali. Sali bai unda? Esei ta e pregunta. Sali bai unda? Pasobra ora bo sali fo'i un bai n'e otro, ken ta para einan pa yama bo bon bini? Satanas. So bo por sali for di un iglesia bai n'e otro pasobra tin muchu kos ta sosodé. Anto mi no por, mi no por, mi no por keda sostené mi. Bo ta sostené nada. Bo ta, bo ta sigui loke Dios a bisa. Dios ta completamente diferente for di iglesia. Pero nos ta bai studia e kosnan ei mas, mas kla. Ok? Pone un banda tur strofe i piká ku perseveransia laga nos kore e karera. Ku perseveransia. Humana, e lucha ei ku nos tin den iglesia ta ku perseveransia nos tin ku sigui dilanti. Pasobra unda bo bai den mundu awor aki, bo ta skapa. Bo por bai unda bo ke. Si bo por si bo por persisti awor, unda bo ta bai persisti? Fihando nos wowo riba Hesus. Konsiderá Hesus, kuantu kos el a pasa na man di su pueblo. Kuantu kos Hesus a pasa na man di lidernan den su tempu, lidernan di iglesia, lidernan den tèmpel, lidernan den snoa. Kiko Hesus a pasa ku nan? Hesus a hui bai? Hesus a bai otro kaminda? Hesus tabata evitando asi. Di dado momento, el a entregá su mes pa nan hasi kiko nan kier. Pero pa hasi su trabou, el a evitá nan. Pero el a bai niun kaminda. E di konsiderá Hesus. I si nos laga Hesus los, Satanas ta ei pa brua nos mente. Pasobra un kosnan muchu serio ta pasa nan den iglesia. Si e kos aki no por keda sostené iglesia. Well, si bo no ke sostené iglesia, bai sostené Satanas. Pasobra e iglesia, ora ami ta papia di iglesia, mi sa ki iglesia mi ta papia. Mi ta papia iglesia ku mi ta mira. Mi ta papia di e iglesia ku Dios a lanta, e iglesia triunfante, e iglesia ei t'ei. Pero e iglesia militante tambe t'ei. Ta den iglesia militante nos ta mira yen kos ta sosodé. Ku nos ta bisa, ki ta pasando? Pero ora bo wak e iglesia triunfante, bo ta mira otro kos. Pero awor nos ta, awor nos ta bai mira dikon e ta importante. Tambe nos a siña siman pasá, bisti e armadura. Dios ta invitá nos pa bisti e armadura den versíkulo 11 di Efesios 6. Anto den versíkulo 13 di Efesios 6 e ta bisa, Tuma e armadura kompleto pa bo por resistí den e dia malu. Resistí, mi rumannan, resistí ta ora tin preshon. Bo tin ku resistí. I ta ora tur kos ta bai bo, ora tur kos ta bai bo, bo no tin nada resistí. Kosnan ta bira pió. Konsiderá Hesus. Konsiderá Hesus i hasi bo desishon. Resistí den e dia malu despues di a hasi tur kos para firme. Ora bo hasi tur kos ku Dios a para firme, para firme, tin ku wanta sla. Tin ku wanta hopi kos, krítika. Versíkulo dieskuater e ta bisa, Para firme anto. Anto kon nos tin ku para firme? Den versíkulo dieskuater a bisa, Ku boso hep fahá ku bèrdat. Boso hep fahá ku bèrdat. I e bèrdat ta Dios. Iglesia ta faya, pero Dios no, no ta faya. Dios no ta faya, iglesia si ta faya. Pero esta gente di iglesia ta faya, pasobra e, e fielnan, e remanente te ainda. I ami ta lucha pa mi ta na banda di e remanente. Mi ke ta banda di e fielnan. I boso tambe tuma e desishon di para banda di e fielnan. Resistí. Kos ta bai bira pió den e iglesia di Dios. Pero ta p'esei Dios ta bisa nos den e buki di a lubida. E ta bisa ku God will wipe away the whole system. Dios lo bari e henter e sistema organisashon di nos bai. I rumannan mi ta kuminsá mira siñalnan awor kaba. Siman pasá mi ta mira un programa di nos organisashon ku nan a kuma nan a kuminsá manda hopi pastornan ku ontslag. Pasobra no tin sufisiente sèn pa paga nan. Hendenan di ofisina tambe ta bai haña ontslag pasobra no tin sufisiente sèn. Hendenan no ta batisá hende mas manera ántes, hopi hende nobo no ta bini, so sèn no ta drenta. Wèl, sèn tabata drenta, ta p'esei nos ta apostatá. Ta p'esei nos ta apostatá, nos ta sinti nos mes bon, keriendo ku nos ta bon pasobra sèn ta drenta. Pero awor sèn kuminsá drenta dor di nos no ta traha pa gana alma mas, nos ta bai traha ku Vatikano, bai traha ku organisashonnan di otro iglesianan. Einan nos ta bai pèrdè nos tempu, einan nos ta tuma nos diesmo ta duna. Rumannan, Dios ta bisa, I will wipe away the whole system. Lag'é pa Dios. Dios ta bisa ke ta hasiendo. Well, So kaba nos ta kumsa mira ku e ta kuminsá. So faha boso hep ku bèrdat, i Dios ta e bèrdat. Tuma e armadura kompleto pa resistí. Dikon tur e kosnan aki? Pasobra nos ta nos lucha no ta kontra karni i sanger. Nos lucha no ta kontra karni i sanger. Anto foi ora nos ta wak kiko lidernan ta hasi, kiko pastornan ta hasi, kiko organisashon ta hasi, nos ta bezig ku sanger. Nos ta bezig ku karni. Pero nos mes ta bezig ku kontra e podernan i forsanan mundial di e skuridat aki, kontra e forsanan spiritual di maldat den lugarnan selestial. Esei ta e lucha ku nos tin, kontra podernan, forsanan mundial, forsanan spiritual di maldat. Awor ki hopi kos ta bin afó, i dor di hopi kos ta bin afó, e ta parse ku hopi hende ta kuminsá duda. Kuminsá duda si nan ta para òf nan ta den e bon iglesia. Pasobra mi por keda, si mi keda, e ora ei mi ta, mi ta, mi tin parti den. No, bo tin parti den dje. Bo keda fiel den bo kas, den bo santuario na kas, esei Dios ke. Dios no ke hende ku ta bai sinta den bòshi den iglesia. Pero hende ku nan ku den nan kas nan ta ku Dios tur dia. Si kos no mester kòrda bo rumannan, sino Satanas ta bai tambaliá nos. So para firme, faha boso hep ku bèrdat. Den Romano unu diesshete ta bisa, Pasobra den esaki e hustisia di Dios ta keda revelá di fe pa fe. Mas splika e kaba siman pasá. E hustisia di Dios ta keda revelá di fe pa fe. Rumannan, si e fe den pasado faya nos awe, anto ta ki fe nos ta tin? Juist e fe den pasado mester crece awo, cos ta bira pio den iglesia. Pasobra awo tur cos ta bin afo. Dicon tur cos ta bin afo? Pasobra Jesus ta cerca di bini. E trabou di Satanas mester bin na cla. Esun cu ta kere cu Satanas laga iglesia trankilo, lubida. Awo su atake ta cuminsa riba iglesia. Pero pa hasi kiko? Pa hala nos mente for di Hesus. Hala nos mente for di e bèrdat. Ta p'esei Dios ta permitié pa wak ken ta bai para firme. Hermano, mi ta konsehá bo, para firme. No bai niun kaminda, pasobra Dios a guia Israel, su pueblo den pasado fo'i Egipto saka nan for di sklabitut, hiba nan te na Kanaan, tera nan, i no a laga nan na kaminda. Pero nan si a laga Dios i nan a muri na bòshi den desierto. Di e grupo bieu ku a sali for di Egipto, dos so a drenta Kanaan terrenal, Joshua ku Kaleb. Anto esun esunnan mayon ku a keda fiel. Tambe un ku ta bai pasando, mi ruman. Dios saka nos fo'i sklabitut di piká, hiba nos te na Kanaan selestial. El a lanta un iglesia Duna e iglesia un mensahe pa prepará mundu pa su pronto binida. Ta ku esei, ta ku esei nos mester tene nos mente bezig. Prepará hende pa e pronto binida di Hesus. Si iglesia no ke hasié, wèl, awor aki nan, nan, nan ta kuminsá paga. Nan ta kuminsá paga. Pastornan ku nunka ke kier a, esun ku ku no kier a bandoná nan posishon, awor sí nan ta saka nan afó, pasobra no tin sèn pa paga nan. Sèn no ta drenta mas, pasobra nos no ta traha pa gana algu. Mi, mi kerido rumannan, laga nos prepará nos mes. Beibel ta bisa, Laga nos pianan bisti ku preparashon di e evangelio di pas. Efesios 6, 15. Boso pianan bisti ku e preparashon di e evangelio di pas. Anto unda e pas ei ta? E mester ta den bo kurason. E pas di Dios mester ta den bo kurason. Si no, si bo no tin e pas, bo ta kuminsá brua di loke ta pasando. Anto pio ta bai pasando. Awor bai ta bisa nos pronto pastornan ta bai konsehá miembronan, konsehá miembronan pa warda djadumingu. Pastornan ta bai konsehá miembronan. E kosnan mas pio ta biniendo. Anto unda nos ta kuri bai? I ku boso pianan bisti ku preparashon di e evangelio di pas. E pas ta den nos kurason. Si bo no tin e pas ei, mi rumannan, bo no por traha pa Hesus. Bo no por prepará alma, prepará hende pa e binida di Hesus. Romanos 5, 1 ta bisa, P'esei, siendo hustifiká pa medio di fe, nos tin pas ku Dios. Hesus ta hustifiká nos, santifiká nos dor di muri pafó di porta, drenta den santuario, drenta den e e Santísimo pa hustifiká nos pa medio di fe. Rumannan, t'esei nos tin mester. Hustifikashon pa medio di fe ku Hesus ta hasiendo awor aki. So nos mente no mester ta riba iglesia aki bou. Nos mester mente mester ta den e santuario ariba. No, mi rumannan, nos mester prepará. Ok? Um, nos a siña tambe siman pasá ku nos tin ku bisti e eskudo di fe. Pa preservá e kurason. Pa asina ku nos por paga tur e flechanan sendí. Nos a splika e kos siman pasá, e flechanan sendí. Satanas ta tira su flechanan sendí. Esei ta un flecha ku na su punto tin kandela. Anto nan ta manda nan riba e botanan di antes, e botanan tabata di palu, i e botanan ta kuminsá kima. Asina Satanas ta hasi ku nos. Tabasei ta bisa nos, Tuma e eskudo. Preservá e kurason ku e atakenan di Satanas. Laga nos bisti e korasa di fe i amor. Bisti e na den Promé Tesalonisenses 5 versíkulo 8. Promé Tesalonisenses 5 versíkulo 8. Ma komo ku nos ta di dia, laga nos ta sobrio despues di bisti e korasa di fe i amor. Fe i amor. Anto bisti e hèlm komo hèlm e speransa di salbashon. Awor ki nos ta sperando salbashon, mi ruman, nos wowo mester fija riba e salbashon ku ta bin pronto. E ta leu mas. E no ta leu mas. Loke Satanas ta planeando awor aki, e kosnan ku nan ta hasiendo, Inkreibel kon Satanas ke destruí e mundu pa yega na e yunan di Dios. Anto ta kita e kosnan ku ta pasando den iglesia? Ta nada kompará ku loke Satanas ta prepará. Ta p'esei nos mester ta sobrio dor di bisti e korasa di fe i amor. Sobrio, trankilo. Simplisidat. Fiha nos mente riba Kristu. Tambe nos a lesa den Juan 5:4, Promé Juan 5:4, Pasobra tur loke ta loke ta nase di Dios ta vense mundu. Esaki ta fektoria ku a vense mundu, nos fe. E fektoria ku a vense mundu ta nos fe. Hopi bia hende ta papia e tekstnan aki den predikashi. Rumannan, nos fe, nos fe ta vense e mundu, pero nunka nan ta splika e rumannan kiko e tekst ke men. Enton nos fe ta ta vense e mundu. Nos fe ta muchu muchu debil. Nos ta creciendo fe pa fe. Ke tu bai fe pa fe. So, e fe ei no por vence mundo. Pero e palabra fe ke men e vencedor. I ken ta e vencedor? E vencedor no ta ami cu abo su fe. E vencedor ta Jesus. Ta Jesus ta esun cu a vence Satanas. Jesus a vence morto. Jesus a vence pica. Jesus a vence pa nos. Ta e ta e vencedor. So e ta bisa esaki ta e victoria cu a vence mundo. Nos vencedor. I nos fe ta den e vensedó. I dor di nos ta den e vensedó, e ta gana viktoria riba mundu. Rumannan a komprendé loke mi a splika? So, e fe ku e ta papia akinan, e fe ku ta vense mundu, E fe ta nifiká òf ta personifiká Hesus ku ta e vensedó, e berdadero vensedó. Pasobra na krus, den su morto, el a vense Satanas, ta bolbe ripití, vense morto, vense piká, vense mundu. Asina ami ku bo por vense. Nos fe den e vensedó ta vense mundu. Mi spera lo man komprendé e tekst aki bon. Si un lesa e tekstnan dilanti iglesia sin nos mes komo predikador tuma tempu, dediká tempu pa analisá kada tèks ku bo ta trese, analisá e tèks ku bo por trese bon kla dilanti. E flechanan sendí tambe nos a papia siman pasá. Kiko e malbadonan ta hasi den Salmo 11 versíkulo 2? Kiko e salmo ta sa bisa nos? E malbadonan ta span nan bou, ta pone nan flecha kla riba kuerde pa tira den skuridat riba esnan rekto di kurason. Mana, nos ta bou di atake di Satanas, mi rumannan. Nos ta bou di atake di Satanas tur dia, tur ora. Pa tira su flechanan sendí den skuridat nos no ta mir'é, no ta mir'é, ta su obranan nos ta mira, nos ta rekonosé na su obranan. So loke e lidernan ta hasi di iglesia rumannan ta e obranan ta mustra nos ken ta den nan kurason. Tur esnan ku ta hasi kosnan den iglesia for di Konferensia General, rumannan, loke nan ta hasi ta reflehá ken ta den nan kurason. Satanas ta alkansá nan den skuridat ku e flechanan sendí den nan kurason. Sòru pa abo no wòrdu ataká. Satanas ta purba pa destruí e fundeshi. Destruí e fundeshi. Pero Dios, Dios tin mensahe pa nos, pa yuda nos pa nos no perde kurashi. Pasobra e ta bisa, es mesun spada, e mesun flecha ku nan ta tira, ta bai drenta den nan mes kurason. Si nos ta habri nos mes pa Satanas, pa sigui su konnan ku e ta hasi, nos mente ta fiha riba e kosnan, nos ta bisa ku lider ta hasi, pero lubidando ku ta Satanas ta hasi. Ta Satanas ta hasi pa medio di nos lidernan. Pero si nos perde bista riba nos vensedó, anto nos no por vense. Fiha bo mente riba e vensedó pa medio di bo fe. E ora ei nos lo vense. Okay? Bon, awor nos ta bai na estudio di e siman aki. M'a repetí, spera ruman no ta kansa, pasobra repetí nos tin ku repetí. Úniko manera ku nos por siña para firme, pasobra nos ta olbidá, nos ta bezig ku kosnan den bida. Yen kos ta bin, pero e predikashinan, e estudionan ku ta pa yuda nos pa mantené e bida spiritual, no laga e otro kosnan okupá nos dje forma ei ku nos no tin tempu pa e kosnan spiritual. Ok? Nos ta ban Promé Timoteo 3, 5. Ta spera Rumannan ta kla pa lesa. Promé Timoteo 3 15. Rumannan por yuda mi un tiki pa mi sosegá mi stèm. Aló, bos nan ta ei? Bon dia, bon dia. Sí, mi por esa. 1 Timoteo 3 y 5, no? Sí, 1 Timoteo 3 y 5. 1 Timoteo 3 y 5. E bisa asina aki, Ma si akaso mi tarda, mi ta skirbi pa bo sa Kon bo mester komportá bo mes den e kas di Dios, ku ta e iglesia di e Dios bibu, e pilar i e sosten di e bèrdat? Rumannan, wak wak kuantu nòmber bo ta mira akinan di e iglesia di Dios. Kon bo tin ku komportá bo mes den e kas di Dios, no pafó di e kas di Dios, den e kas di Dios ku ta e iglesia di Dios bibu, e pilar i sosten di e bèrdat. Anto ta riba e parti ei mi ke papia awe mainta. E iglesia ta pilar i sosten di e bèrdat. No, iglesia adventista ainda tin e berdad. Ainda nos tin te mesun iglesia ku Dios a lanta foi 1844. Prome ku 1844 Dios a kuminsa prepara e ultimo pueblo riba e mundu aki pa prepara mundu pa su binida. Esei ta e pilar i sosten di bèrdat. E ta dependé di abo i ami unda nos ke para. Pero laga nos ban studia. Proverbio 9 versíkulo 1. Nos a papia dos siman pasá riba dje, pero awor nos ta bai ampliá e estudio aki di e pilar. Sabiduria, Proverbio 9 versíkulo 1. Mi ta lesa Proverbio 9, versículo 1, no? Sí. E ta bisa asina aki, Sabiduria a traha su kas, el a kap forma, no, el a kap forma su shete pilarnan. Ok. Sabiduria a traha su kas. So sabiduria ta un hende, ta un ser. E no por ta, sabiduria no por traha kas. Pero e ta bisa sabiduria a traha su kas. I sabiduria aki ta representá Hesus. Dios. Dios a traha su kas i el a kap forma su shete pilarnan. Hesus ta sabiduria. Hesus ta e kas, su kas. Hesus ta e baranka. Antes el a kap for di e baranka, el a kap forma su shete pilarnan. Esaki ta tekst ku mi ta kòrda por ta hende por a tende e tekstnan ki lesa den iglesia òf bo mes lesa e tekstnan aki. Hopi tekstnan di den Beibel ku nos no a lesa nunka. Pero e e bèrdat ta meimei tur e skrituranan. I kada unu ta importante. Sabiduria a traha su kas, el a kap forma su shete pilarnan. E kas, Beibel ta bisa nos, Hesus ta e kas. E kas di Dios ta Hesus. Ta rondó di dje nos ta biba. E ta e sentro di nos bida. Iglesia t'ei òf no, Hesus ta e sentro di mi bida. Hesus ta e sentro di bo bida. Si nan por, nan ke sera iglesia awor-aki, laga nan sera iglesia niuma, Hesus ta e sentro di bo famia. Hesus ta e sentro di bo kurason. Anto te mesun Hesus ei a forma su shete pilarnan. Proverbio 24 versículo 3. Proverbio 24 versículo 3. Sabiduria a traha su kas, kap forma su shete pilarnan. Hoor kiko Proverbio 24, 3. Sí, e ta bisa, I ku konosementu e kambernan ta wòrdu yená, i tur rikesa presioso i agradabel. Sí, mi Bijbel ta bisa sabiduria, ku sabiduria un kas ta wòrdu traha. Na e ehèmpel ku nos a kaba lesa den Proverbio nuebe diesun, Dios ta duna nos e ehèmpel i ta e ehèmpel nos tin ku ku sabiduria un kas ta wòrdu traha i ku komprendementu e ta wòrdu stablesí. Sorry brother, mi a lesa kuater, sorry. Aha. Ok. Ma kere pa toma di un otro Bijbel. No, no, Ok, no. no, no. Aha. Si ku sabiduria kas ta wòrdu traha. Komprendimentu. Hermano, esei ta nos problema di iglesia awe. Falta di sabiduria, falta di komprendimentu, nos ta hasi kos robes. Satanas ta bruha nos kompletamente, ta pone nos ta pèrdè kabes. Esei ta e problema awor aki den iglesia. Pero danki Dios, Hesus a kap forma su shete pilarnan. Rumannan, e pilar di iglesia no por sagudí dor di ku e lidernan ta hasi, loke organisashon ta hasi, esei no ta sagudí e pilarnan. Entonces el a kap forma, kap for di e baranka. E baranka mes ta Hesus. Anto for di e baranka ei el a kap forma su shete pilanan. Hermana, kiko por move e pilanan? Kiko por kita nan? E konan ku nan ta hasi? No, no, mi hermana. Laga nos, laga, laga nos crece den fe, studiando e palabra aki. Ta coraje bo ta haña, forsa bo ta haña. Promé Korintio 12, versíkulo 27. Sí, e ta bisa asina aki. E ta bisa, Awor boso ta e kurpa di Kristu i kada un partikular miembro di dje. Nos ta e kurpa di Kristu. Nos ta e kurpa di Kristu. Nos ta e iglesia di Kristu. Nos, anto partikular, individualmente, nos ta miembro di e kurpa di Kristu. Oh, bo tin hende sinta den iglesia, pero Bijbel ta bisa nos ku ora e e bruidegom a drenta den sala, el a mira un homber no bisti, no bisti e bisti ku e mester a bisti pa drenta. So nos por den iglesia, nos por ta den iglesia, pero nos no ta bisti ku e bisti ku Hesus ta ofresé. Nos no ta bisti ku e bisti. I dor di no ta bisti, nos ta hasiendo kosnan robes den iglesia. Pero esei no ta hasi ku iglesia no ta kurpa di Kristu. E kurpa di Kristu ta perfekto. I kiko e kurpa di Kristu ta hasi? Efesionan 4 12. Kiko e kurpa di Kristu ta hasi? Efesio 4 12. Pa ekipá e santunan pa e trabou di sirbishi, pa edifiká e kurpa di Kristu. Sí, pa ekipá e santunan. Esei tin e kurpa di Kristu, pa ekipá e santunan. Hermano, nos ta, nos ta bezig awor aki komo iglesia. E kurpa di Kristu nos ta bezig awor aki. Nos no ta mara na un lugá, nos no ta mara na un edifisio. Pero aki nos na Kòrsou, na Holanda, por ta tin un tin otro mas, na otro kaminda bo atende i por ta tambe ta vòlg. Esei ta e kurpa di Kristu. I nos te pa ekipá e santunan. Loke nos ta hasiendo awor aki, rumannan, ta ekipá, nos ta ekipá. Nos ta ekipá dor di traha huntu. Joyce. Sorry, Joyce, ik zie je, ik zie je, je dingen is aan. Oké. Ja, oké. Pa ekipá e santunan pa e sirbishi pa edifiká e kurpa di Kristu. Ku kiko nos ta bezig? Ekipá, nos ta edifiká e kurpa di Kristu. Den, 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 den un. Un grupo join otro asina ku e kurpa di Cristo ta wòrdu edifiká. Semper mi ta bisa, ora mi ta sinta pensa, mi di, Señor, kon grandi bo ta. For di dos aña pasá no hende ta tabata pensa ku nos lo ta den e e koi Zoom aki. Pero bo ta mira ku Dios, Dios no ta drumí. Dios no ta, e kurpa di Kristu ta sigui desaroyá, e kurpa di Kristu ta wòrdu edifiká. Mi ta gradisí Dios ku mi ta tin parti den dje. Mi ta gradisí Dios ku mi por traha huntu ku hermana Soutas ku otronan. I nos tur ta traha huntu ku otro. Einan nos mester mira e grandesa di Dios, no den e edifisio. Okay? Shete pilarnan. E palabra shete no sta den Bijbel. Ta personifica perfeccion completo. E shete iglesianan den Revelashon tambe nos por mira komo shete pilarnan. E iglesia di Dios den shete periodonan te awor ki nos ta den e di shete Laodisea. Te a mesun iglesia, pero e mesun iglesia pasa den diferente problema mas serio. Nos no sigui, nos no pasa den persiguishon. Nos no a pasa den persiguishon manera e otro iglesianan algun di nan. Tok e hendenan a tene firme den morto, kima nan, laga bestianan, leon skeur nan. Tok nan a keda fiel duna nan bida pa Kristu. Awor dikon si kos bai ta malu awor ki den iglesia mi tin ku hala afó? Hala afó bai unda? Esei ke men mi fe ta débil. Pero laga nos manera Beibel ta bisa nos krese fe pa fe. Mas e problemanan aki ta bini nos tin ku perseverá. Perseverá. So, e shete iglesianan ta perfeccion. E shete pilarnan ke men perfeccion. Perfectamente edificá, firmemente sostené shete pilar. Bo a lesa algun kosnan for di e buki Christ in His Sanctuary. Esnan ku tin e app di Hermana White riba nan telefon, ku tin tur e bukinan. Anto bo por lesa haña e buki Christ in His Sanctuary, página 17.4. E ta bisa in the future deception, e decepcion, engaño den futuro, di tur sorto di manera lo lanta. And we want solid ground for our feet. Nos ke tera, tera solido bou di nos pia. Hermana White ta bisa, we want solid ground for our feet. Tera solido pa nos pia. We want solid pillars for the building. Nos ke pilarnan solido pa e edifisio. Nos ke pilarnan solido pa e edifisio. E ta sigui bisa, Not one pin is to be removed. Ni un penchi mester wòrdu kitá. Ni un penchi. Nos a lesa ku tur e pilarnan, masha hopi pilarnan den e santuario. Anto ta tin pènchinan ku ta pega kosnan, asta e pènchinan no mester move, no mester kita. Not one thing is to be removed from that which the Lord has established. Nada di loke Señor a establesé pa e Iglesia Adventista, not one pin is to be removed. Ni un penchi mester wòrdu move. Ta bai lesa un otro página 20.3 di e mesun buki Christ in His Sanctuary. And while the scriptures are God's word, i tur esten e Scritura ta Palabra di Dios, i mester wòrdu respetá, they are to be respected, e aplicacion di Scritura, the application of them, e ta bisa if such application moves one pillar, si e aplicacion cu nos tin bia ta trece den iglesia, aplica e cosnan di nos manera, si e move un pilar for di su foundation, cu Dios a sostene e iglesia e 50 añanan cu a pasa. Hermano White ta papia den su tempo cu e tabata na bida. 1900 zoveel. E iglesia a cuminsa foi 1844. E iglesia remanente a cuminsa, Jesus a drenta den e Santísimo, segun e profecia di e 2300 añanan. No foi 1844, 50 aña con tabata yega te na 1905. E ta bisa that God has sustained these 50 years. Remove one pillar is a great mistake. If such application moves one pillar from the foundation that God has sustained these 50 years is a great mistake. Ta un gran ekivocacion nos lidernan ta haci. Djis pa kita un pilar. The pillar of our faith. E shete pilarnan sabiduria a trahe kape for di e e baranka Cristo Jesus. Anto nos ta bai kita un pillar of un penchi, e ta bisa is a great mistake. Dios yuda nan pa nan wowo habri. E ta sigui bisa den e mesun e mesun buki Christ in His Sanctuary, pagina 26.3. These pillars of truth stand firm as the eternal hills. E pilarnan di bèrdat ta traha firma manera e serunan eterno. Unmoved by all the efforts of men combined with those of Satan and his host. Tende? These pillars of truth stand firm as the eternal hills, unmoved by all the efforts of men, tur esfuersonan di hende, combine, combina, cu esun di Satanas cu tur su ehercito. Nan no por move nan. Amen. No por move nan. Mi kerido rumannan, keda para firme den e iglesia di Dios. Pa tur e simannan ku nos a studia, mi rumannan, mi ta sigur e e konsepto di iglesia a kambia den boso mente. I e ta sigui kambia. Mira iglesia di Dios manera nos tin ku mir'é. No laga Satanas hala nos mente dor di su kona ku e ta hasi. Esun ku permití Satanas obra pa medio di nan, ta nan mester sa. Kiko e ta sigui bisa? God's people are now to have their eyes fixed on the heavenly sanctuary. Dios su pueblo awor tin mester fiha nan wowo riba e sanctuario celestial, where the final administration, unda e administracion final, e obra final di nos Great High Priest, di nos Gran Suma Saserdote, su trabou ke ta hasi pa nos, the work of the judgment is going forward. E obra di huisio ta kontinuá kontinuamente kada dia, te awe e ta kontinuá, pasobra einan e ta intersedé pa nos. Pero pa e intersedé pa nos, mi rumannan, nos tin ku para firme den fe. Nos fe den e vensedó. Nos fe den e vensedó, t'esei ta vense mundu ku Satanas ku tur. Mi ta bai lesa un parti for di un otro buki, Christian Experience and Teachings. Christian's Experience and Teaching. Pagina 63.3. Hermana White a mira e tempel den shelu. Skucha kiko e ta bisa. This temple was supported by seven pillars, all of transparent gold, with set with pearls most glorious. This temple, loke el a mira den vision, was supported by seven pillars. So bo ta comprende dikon Dios su iglesia riba tera, Dios su tempel riba tera, tambe tin shete pilarnan. Pasobra esun ku yama na wak ta mira den shelu ta tin shete pilar, all of transparent gold. Transparent gold. I nos sabi ku oro no ta dirti, no ta putri. Ta sigui bisa, The wonderful things I there saw, e kosnan milagroso ku mi mira, I cannot describe, mi no por deskribí loke mi wowo a mira den e vision. E ta bisa, Oh, that I could talk in the language of Canaan, i di manera mi por papia den e lenga di Canaan. Anto mi por konta un tiki mas di e gloria di e e mundu ku Dios ta prepará pa nos. I saw their tables of stone. Mi a mira piedranan, mi ta mira tablanan di piedra. Skucha, skucha bon. In which the names of the 144,000 were engraved in letters of gold. Hermano White a mira e tablanan di piedra riba cual e nomber di e 144,000 ta grabá den letternan di oro. Hermano, nos tin ku bai hasi un estudio di e 144,000. Pasobra e ta un estudio hopi, ya, no kompliká, Pero e ta exigí estudio serio, bon spliká. Pero nos lo yega na estudio. Pero un kos mi sa, e 144.000 lo ta e hendenan ku a biba bou di e mensahe di e tres angelnan. Esei ke men ta nos den e tempu aki, ku nos ta biba bou di e mensahenan di e tres angel ku a kuminsá fo'i 1844. Anto e e 144.000 lo bin for di e yunan di Dios ku a biba bou di e mensahe di e tres angelnan. Es disi ami ku bo por tin e privilegio di ta meimei di e 144.000. I hermano White a mira nan riba tablanan di piedra ku nan nomber grabá den lettersnan di oro. Esei djis djis un kos pa ekspandé nos mente, mi rumannan, pa bo sa dikon bo ta Atventista di shete dia. No laga Satanas hinka kos den bo mente. No laga Satanas hala nos mente ku e kosnan ku e mes ta kousa den e iglesia. Antes ta bisa bo, bo sa, e iglesia no sali fo'i di homber. Cuando ku ta sosode, no importa iglesia di Dios mas. Mi spera ku mi ta duna rumannan sufisiente forsa. Mi ta lesa, mi ta sigui lesa for di e buku Colporteur Evangelist, página seis kuater punto un. Colporteur Evangelist, seis kuater punto un. The truth that God has given for his people in the last days E bèrdat ku Dios a duna su pueblo pa e último dianan should keep them firm, mester tene nan firme, when there come into the church those who present false theory. Na kòrda pisa ki bon. The truth that God has given for his people in these last days should keep them firm when they come into the church those who present false theory. E bèrdat ku Dios a duna su pueblo pa último dianan aki mester wòrdu tene firme ora den iglesia lo drenta esnan ku ta bin ku teorianan falsu. Unda bo nos ta bai? This truth has stood firm against the attacks of the enemy. E bèrdatnan aki ta tene para firme kontra e atakenan di e enemigu. Pa mas ku mitar siglo, mas ku sinkuenta aña, Hermana White ta papia di su tempu, mas ku sinkuenta aña el a para firme, e ta para firme te awe den nos tempu. I esei mester ta e konfiansa i comfort of God's people. Mester ta e konfiansa i konsuelo pa Dios su pueblo. So nos a mira ku e tèmpel tabata sostené ku hermana White a mira ku di shete pilar. Ku oro, transparent gold, ku perla glorioso. So, ta sigui lesa mas. The Review and Herald, May 25, 1905. 1905. Hermana White ta bisa, Let the truths that are the foundation of our faith, laga e bèrdatnan ku ta e fundeshi di nos fe, be kept before the people. Let the truths that are the foundation of our faith kept before the people. Humano bo ta mira kon Satanas ta traha duro pa stroba e lidernan pa hasi e trabou aki. Kept the faith before the people, the truths that are the foundation of our faith, ku ta e fun e fundeshi di nos fe. Mester tene dilanti. Mi ta gradisí Dios ku mi tin e privilegio pa hasi el. E ta bisa, Some will depart from the faith. Tin algunan lo apartá for di e fe. Skucha na spiritunan falsu, doktrinanan di demoñonan, den Promé Timoteo kuater unu. Anto na lugar nan papia di di e palabra di Dios, nan ta papia di siensia. They talk science. And the enemy comes in and gives them an abundance of science. Na lugar nan usa e Bijbel, nan ta bin ku siensia. Anto Satanas ta bini i ta duna nan abundansia o abundansia na siensia. Pero it's not the science of salvation. Tur sorto di siensia, pero no e siensia di salbacion. E siensia ku Satanas ta duna nan, e ta bisa, it's not the science of humility. No ta e siensia di humildad. No ta e siensia di konsagrashon. No ta e siensia di santifikashon. Porque ta sigui bisa, We are now to understand what the pillars of our faith are. Awor nos tin ku komprendé kiko ta e pilarnan di nos fe. Rumannan, e kosnan aki mi no ta kòrda awor di siña den iglesia, ni na Hulanda, ni na Kòrsou. Tantu aña mi ta di iglesia, ni na Surinam mi a tende e tipo e asuntu di pilarnan di fe. Pero Dios a lag'e, danki Dios, Dios a lag'e e tempu ta yega pa su binida e ke pa esnan ku ta na bida ainda haña e mensahe. I ta pensá, Rumannan, mi ta dediká mi mes, mi ta pidi Dios tur dia na mi forsa, na mi bida, pa e kosnan ki por wòrdu siñá. Pasobra ta poko poko hende ta siña. Mi yu hòmber tambe ta siña bon den e kosnan. Nos ta papia hopi ku otro. We are now to understand what the pillars of our faith are. Nos mester comprende awor the truths that have made us as a people what we are. E berdadnan ku hasi nos e pueblo ku nos ta awe, e pueblo Adventista. Ta e berdadnan ki a hasi nos Adventista. Satanas ta bringa pa e berdadnan aki no bin na konosementu di rumannan. Pero el a gaña, el a kibuká. El a yega awor, yega serka bosnan. Gradisí Dios p'e. Mi ta lesa for di otro buki, Preach the Word, página sinku. Tambe bo por lesa den Counsels to Writers and Editors, 32.2, òf Preach the Word, página sinku. E ta bisa, And while the scriptures are God's word, Tereste e e skritura ta Tur esten e Scritura ta e Palabra di Dios and are to be respected y mester wordo respeta, pero the application of them, e aplicacion di Skritura, si kualke aplikashon moves one pillar, si kualke di e aplikashonnan move un pilar for di e fundeshi ku Dios a sostené su obra, Hermana White ta papia di su tempu di 50 aña ku e tabata na bida. Si kualke aplikashon ta move un di e pilarnan for di e fundeshi ku Dios a sostené su iglesia te awe, nos ta bisa di nos tempu, hermano White ta bisa di su tempu, pero e ta sigui ku te awe, e ta bisa it's a great mistake. Move un pilar ta un gran ekibukacion. Ku ta kosta hopinan nan bida eterno. Un gran ekibukacion. Move un pilar di e shete. E ta sigui bisa, The scripture, mi tin, mi tin hopi tempu mas pasobra mi tin ku bai hiba un hende ku hasi operashon ku e no por kore, ora mi tin ku bai hiba e dòkter, so mi ta wak e ora. Pero ya, nos ta vijf over half acht, ya, mi ta kaba un be. The scripture which above all others have been both the foundation and the central pillar of our Advent faith, e scritura riba tur otro cu ta e fundeshi y e pilarnan central di e fe Adventista, Ta e scritura di Daniel 18, versiculo 14. Laga nos lees un rato. Daniel 8, 14. E angel mes ta bisa Daniel. Sí, nos ta bai te. Daniel 8, 4. Ah, Roman, Roman ke lese? Lese numa, mi Roman. Lese numa. Sí? Ok, mi ta lese numa. Daniel 8, 4 ta bisa, I el a bisa mi, 2300 anochi i mainta, e ora ei e lugá santu lo wòrdu purifiká. E pilar sentral ta e mensahe di 2300 anochi mainta, 2300 aña, e ora ei e lugá lo wòrdu purifiká. Ta e E aña ku Hesus a drenta den e suma e Santísimo den shelu, den 1844, ta e fin di e 2013 añanan. Ta un estudio ku ta spera ku nos lo yega di di hasi huntu pa rumannan komprendé. Ta einan e Iglesia Adventista a lanta. 1844 ta e pilar sentral di Iglesia Adventista. E ta bisa, as a people, komo un pueblo, we are to stand firm, nos mester para firme on the platform of eternal truth, para firme riba e plataforma di bèrdat eterno. That that had withstood test and trial, ku ku a a soportá tur prueba i i i te i tentashon i atake. Test i pruebanan duru. E ta bisa, We are to hold to the sure pillars of our faith. Nos mester tene duru na e pilarnan sigur di nos fe. The principles of truth, e prinsipionan di bèrdat, that God has revealed to us, ku Dios a revelá na nos, is our only true foundation, ta nos úniko berdadero fundeshi. Nos mester tene e pilarnan sigur di nos fe. E prinsipionan di bèrdat ku Dios a revelá na nos komo nos úniko fundeshi, berdadero fundeshi. Nos no tin otro fundeshi. They have made us what we are. Nan a hasi nos loke nos ta awe. I esei hopi ta tira afó. Hopi ta tira afó. E kos presioso ku Dios a duna nos, nos ta lag'e bai join ku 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 kasi no por bisa ku porkeria. Laga nos bisa asina. I loke hasi nos loke nos ta, e berdadero pilarnan di fe, e prinsipio di bèrdat ku Dios a revelá, nos ta bota un banda. Nos ta laga e oro bai buska heru, heru mesklá ku lodo. Mi a bisa kaba, rumannan, e shete pilánan. Mi, mi ta punta brother si, ta kon yama e brother atrobe? Pa buta e, ma, ma manda e, e shete pilar pa bo. Dame wak mi ta mir'é ne. Sí, ma, ma manda awe mainta. Ma lubida ayer anochi. Ah, Asina, mi ta asina, Mi wak. bes, ku mi ta lubida. Nos wak. Mi wak un kota. Ah ya, aki nan mira brother mande. Mi habia aki nan. Even, ya. Sí, bon. Ya, mi rumannan, bo ta mira the seven pillars of our faith. Anto meimei bo ta mira the sanctuary. Bo sa kaba lesa ku esei ta e sentro di nos fe, the center pillar of our faith. Ta p'esei e ta para meimei. Esun promé nos ta mira health message, e di dos e estado di e mortonan, nos ta mira the spirit of prophecy, e spiritu di profesia, anto meimei e sanctuario, despues e e lei di Dios, victoria riba piká i hustisia pa medio di fe. Rumannan, esei ta e shete pilarnan di nos fe. I Hermana White ta bisa, Si mishi ku unu ta un gran kibukashon. Ta un gran kibukashon nos lidernan ta hasi. Pero danki Dios mi rumannan. Dios no ta Dios no a laga nos, nos ku ke, nos ku ta deseá. Pasobra Dios no ta traha ku hende, no por traha ku hende ku no ta deseá. Pero nos tin un deseo firme pa prepará pa su pronto benida, nos mester tin un deseo firme pa studia su palabra. E prinsipionan di nos bèrdat, di di nos di nos di e e bèrdat ku Dios a revelá na su pueblo, nos berdadero fundeshi, nos berdadero fundeshi ta Cristo e sabiduria, anto for di su baranka el a traha shete pilar pa Iglesia Adventista. Rumannan, ki ta pasando ku hopi di nos rumannan? Kiko ta pasando ku hopi di nos lidernan? Asina kla e e mensahe ta, nos ta laga Satanas gaña nos, yena nos mente ku otro kos. Pero mi ta gradisi Dios, mi rumannan, ku mi por kompartí e kosnan ku boso, pasobra di iglesia bosnan lo no tende e mensahe i nan no lo permití tampoko pa hasi el. Pasobra loke nan no por, nan no ke pa otro bini, pa djis tene nan kara haltu. Ok, esaki ta e shete pilarnan di nos fe. I ya, rumannan, ta kuartu pa ocho, mi tin ku bai hasi un trabou. Ta un amiga di di mi yu muhé hasi operashon, pero ta parse ku kos no a bai bon. Awor dòkter ke bai wak kiko no a bai bon, no ta hasi operashon bai wak kiko, so nos ta bai hib'é na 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 un señora ku ta traha ku remedi natural ku yuda hopi hende, so nos tin ku hib'é awe mainta. Te ora ei mi tin ku nos no por tin pregunta, pero otro siman anto e rumannan por skibi bo preguntanan, nos ta kontestá nan otro siman. Rumannan ta ta pordoná mi ku awe nos no por hasiel, pero otro siman mi ta hasiel. Ok? Hermana. Amén. Sí, nos te, mi ruman. Ok. Danki na cada un di nos, ruman Valois y familia, danki pa por a sostener nos cu e tema tremendo aki atrobe. Uri nos ta haci oracion pa nos por cera. Nos ta ora. Nos bon Dios, Tata Eterno, nos ta gradici bo inmensamente y nos ta pidi bo, Señor, cu bo por duna ruman Valois forsa, bida y salud y sabiduria di cielo, di manera cu nos por sigui ricibi e temanan aki. Bendiciona Steven tambe cu ta coopera cu e parti aki, sostene e y su famia y tur sobra rumannan Señor cu a participa y a sostene e studio aki. Yuda nos awor den e preparacion di e Sabat pa nos por prepara di manera cu nos por contra cu bo awe tardi na e bahada di solo, mi bon Señor. Danki, nos ta agradecido pa pordon di nos faltanan y danki pa bo dushi presencia. Den e nomber di Cristo Jesus. Amen. Amen. Blessings. Dank u, ruman. Bon, danki rumannan pa bosnan por a skucha. Mi ta spera ku bosnan a gosa di e mensahenan aki, pasobra bo no ta haña nan fásil. Amen, amen, ruman. Amen, amen. Danki pa les. Sí, pasa bon, feliz sábado. Igualmente. Feliz sábado. Otro siman ku Dios ke nos ta bai topa atrobe. E ta keda muchu largu si, pero no ta nada. Amen. Ok, ayo. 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 Ayo.